Payabak ku kekayu, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu, mititipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta. Makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu ding kapasalamatan da Barangay San Miguel, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Abelino Gorospe, Nora Cuyugan and family, Melvin and Luz Maliari and family, Mr. and Mrs. Gloria Nestor Sarmiento and family, Edren Maricris Zuazo and family, Milagros Adriano Tayag and family, Imelda Romel Supan and family, Alexa Biriones, Alex Tiki and family, Renz Jesri Magtoto and family, Mario Dina Macabali and family, Merly Macabali and family, Jessie Ellen Dizon and family, Liza Baluyut and family, Tita Martinez and family, Dizon Bautista family, Rodolfo Gomez and family, Rhoda Martinez, Lecom, Carter Angeles Espino and family, Jan Gomez family, Jaime Vilma Tayag and family, June Maribel Gomez and family. Ing kapagnasan da Mayor Teddy Tumang, Lani Alegria, Ofelia Malonzo, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Badri Badora Jimenez, Raymond Jonalyn Pascual, Aljon Biriones, Jeniel J. Vergara, Ian Katrina Jane Ordonio, Myla Faye Baluyut, John Harold Respicio, Marites Lising and family, Jocelyn Maliari, Baby Hiraya Kate Serrano, Susan Alice. Ing magmasusi king karelang aldo kebaitan, Roberto Sapanta, John Mark Gaspar, Daisy Tiki, Alicia Eunice Akpal, Daniel Tiki, Sofia Jezelle Carreon, Claiza P. Yutuk. Ing kaladwa da Eliza Onofre, Enrico Yumul, Leoncio Lutgarda, Eleuterio Lauriana Esguerra, Teodosio Loreta Sampang, Jose Junior Senior Magtira, Dominga Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Angelo Cuyugan, Darwin Tayag, Maximo Maria Tayag, Mary Grace Valdemor, Jet Maniago, Azir Tiki, Loreta P. Yutuk, Michael P. Yutuk, Erlinda Nakpil, Atilano Oliva Jesus Atienza, Antonio Leoncia Atienza, Juan Cecilia Martinez, Jesse Celso Flaviana Policarpio, Cecilia Bienvenido Jimenez, Angela Simeon Elita Gomez, Remio Trinidad Malonzo, Dominador Swing Senior, Cesar Senior Maliari, Roy Aguas, Nilo Fe Jenaline Colina, Carmen Pangilinan, Pablo Regina Maliari, Gloria Jimenez, Dec Merly Capati, Cecilio Senior Teresita Angeles, Cecilio Junior Nancy Angeles, Rolando Gomez, Roberto Gomez, Rogelio Gomez, Chard Gomez. kapamilatan ning kayang pari, at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing kapasalamatan at kayadwanan nang Father Dixie Paras a magmasusi king aldo nang kebaitan. Antimurin, ipanalangin tala ring kaladua di Lucia Sikat ampon i Merly de Guzman. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At kekayu antimurin. Kaniting kayabakan, mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing kalima nang Domingo ning karaniwan a panaun. King katahimikan, ganakan tala ampon sisian ding kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit a e tamu mikagana bang kanita ipalwal tamu ing makasalikut nang kayapan ning balang metung kekatamu. Mawad tamu ngening pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kamnuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, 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 pakalulu. Dios, king kakatas-katasan, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu ban agampanan tala ring dapat a mayap a tataid karing tau papunta king Dios. O malugud a Ibpa, maulaga kami keka, uling alang kupas mung pagkatiwala kekami ing misyun ning pamipakilala king lagyu at lugud mu. Pasiknangan mu kami king kekaming kaynan. Ipayabut mung apilasa mi ya ing mensahe ning ebanghelyu. Ban king bakas nang Jesus a Anak mu, ayatad mi ing kekang sala at lasa king yatu, at kambe ning maragul a tula, agampanan mi sana iting katungkulan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, dakayanan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat yu la ring pibale-bale yu karing pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas at e yu la tatanggian saupan ding kamag-anak yu. Kanita, sunlag ya kekayu ing lupa ku, anti ing aldo ning abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kung atyu kekayu ban iligtas da kayu. Ing pangayatyu ku kekayu ya ing maglualu king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu potang manalangin kayu kanaku. Potang maus kayu, makibat ku. Nung tuknang na kayung manalipit, manabusu, at magsalitang marawak, nung munye kayung pamangan karing danupan at saupan ding atyu king pamangailangan. Kanita, ing dalumdum a makapadurut kekayu, miyalilan king sala na ning kaugtuan aldo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. Metung yang sala king karalumduman para karing taung banal. Maganaka ya, mapaglunus, at makatuliran. Mapalad ya ing taung mapamarangkualta at mangabiayan king pipawasan na. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap, at parati neng ganakan, e ya tatakut tanggap king e mayap a balita. Masikan ya kapanaligan at king Ginu manalig ya. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. E ya maliligalig ni mitatakutan man. Makasiguru yang akit na lang masambut ding keyang kasalang. Makabuklat ya gamat karing pakakalulu. Mapanyapat yang mayap. Manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Ing taung banal, metung yang sala king karalumduman. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kanitang dinatang ku kekayu, kapatad, ban ipanaral ku ing makalihim nang katutuan ning Dios, e ku migsalita king mangalalam a amanu, o king mangatas a kabiasnan. Uling sinabi ku king kanakung sarili, ing kalingwan ku ing sablang bage kabang atyu ku busal yu. Subali mu kang Jesucristo, at lalung-lalu na king kamatayan na king krus. Mayna ku inyang dinatang ku kekayu, at gagalgal ya ing mabilug kung katawan king takut. At ing kanakung pamagsalita at aral, e la mibie kekayu king makayaman nang amanu ning kabiasnang tau. Nune king patutu na ning Espiritu at upaya ning Dios. Uli na niti, e manalumpakan ing kekayung kasalpantayanan king kabiasnang tau, nune king upaya na ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ngeni pu, talakad tamu ban parangalan ing mayap a balita. Aku ing sala ning yatu, ngana ning Ginu. Ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babie-bie. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, Ikayu ing asin ning yatu. Nung milako ya kalat ing asin, makananu mu pang abalik ing kalat na? Ala nang kasilbian. Inya miyugse ne mu king lual, king daramusakan da ring tau. Ikayu ring sulu ning yatu. E ya malyaring isalikut ing balen a makatalakad babo ning metung a bunduk. Alang manyinding sulu, kaybat takpan ne mu king metung a panakal. Bagkus, ibili re iti king tune nang tumpakan, ba yang munye sala karing sablang atyu king bale. Makanyan ya naman sukat munye sala king arapan da ring tau ing kekayung sulu. Ban keta, panakit da karing dapat yung mayap, paligayan de ing Ibpa yung atyu banua. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kilub na pu ning 8 bulan a pamagdatun ku keti, apansinan ku ding parokyanos ning The Lord's Annunciation, biasa lang maglutu, manganyaman lang maglutu. Ating prueba, aparagulyu ku pu atyan. Apataba yu ku. Uling, manyaman ing kekayung yapag, manyaman kung mamangan. Pero neng kai akutang ku, nanu kaya ing sikretu da keng pamaglutu? Mekad galang gagamit lang betsin, o kaya Magic Sarap. Bayu ya pu miusu ing betsin ampo ing Magic Sarap, metung karing gagamitan tamu neng maglutu tamu, ban lumual ing nyaman na at tune nang lasa ning pamangan, yapin ing asin. At ing asin, ala yang silbi king sarili na. Lulual ing gamit na, ing silbi ning asin, potang bububud mu king pamangan. At potang malaso ya ing asin, at ume neng misamut at miyabe king pamangan, kanita na palual ning kalat ning asin, ing nyaman, ing linamnam, ing tune nang lasa ning pamangan. Kaluguran kung kapatad, makanyan tamu kanu itamung talatuki ning Ginung Jesus. Mengari tamu kanung asin. Inya ing Ginu ngana, ikayu ing asin ning yatu. Nanu kanung kwenta ning asin nung ala neng kalat? Inya nung ala neng kalat, yugse mu nya mu king daramusakan ding tau. Pero ing kalat ning asin, yang mamie lasa, mangising king lasa, king natural at makasalikut nang lasa ning pamangan. Makanyan ya naman kanu ing Kristianu. Potang miyabe ya karing tau ning yatu ing Kristianu, gisingan na ing pakasalikut, ing natural nang kayapan ning tau. Gisingan na ing natural nang kayapan ning yatu. E ne man marok kasi ing tau e. Mayap ya ing tau. E wari, lelangan na katamung kawangis ning Apung Ginu. Inya mayap tamu. Makanyan mu naman ing yatu. E ne man marok ing yatu. Mayap ya ing yatu, uling lelangan ne ning Apung Ginu. Inya ita, ating penandit, a mangibabo ing karokan. Uling ding aliwang tau, paintulutan dang malyari iti. Dapot ing mabayat dang obligasyun ding Kristianu, ya pin ing lumwal karing karelang sarili, lumwal karing karelang pibale-bale, lumwal karing karelang pisamban at bisitas, bang kanita makilahuk, makiabe, makitalamitam karing pisasabian panlipunan. Bang kanita, lumwal ing natural nang kayapan ning tau, ing natural nang kayapan ning yatu. E pala sapat ing sisimba tamu, mangadi, magrosaryu, magdebusyun, maglimbun. E pala mayayari karin ing kekatamung pangakristianu. Kailangan ta palang luban ing balang aspetu ning bie ning tau at ning bie ning yatu. Bang kanita, lalung santing ing bie keti king yatu. Makananu? Alimbawa, ing pulitika, e ne man marok yan e. Nung balikan me ing mumuna nang parasan ning pulitika, mayap. Mayap ing parasan na ning pulitika. Kapamilatan da ring mayap a lider, akakit tamu ing masanting nang direksyun at paintungulan ning balen. At potang deng lider, agyu da lang ikayatan ding memalen, ban abe-abe lang magobra para king ikakayap ding sabla, e mu ikakayap ding karelang sarili at pamilya at mapilan a tau, kanita ya lulual ing sintingan na ning pulitika. Oneng midungisan ya ing pulitika. Mibahiran yang pampersonal, pampamilyang interes. At oyni ing mangibabo ngeni. Inya, tutu talang kailangan deng Kristianung pulitiku, Katolikung pulitiku, mebinyag, mekumpil, sisimba, ban ibayu da ing pulayi ning pulitika. Makananu, king simpleng paralan, mamulitika ka ketang makakristianung paralan. Nung tututu ka king kekang kasalpantayanan at seryoso ka king kekang kapagnasan sumuyu, ituknang na ing pamanyaling botu. At e tano pisasali ding kekatamung botu. Uling potang mangibabo pa yang makanyan a sistema, siguradung e salese ing kekatang pulitika. At lalung maging talamak ing pamanako king gubyernu. Uling ing pulitikung megastus maragul, nang gawa na? E wari bumawi ya? At potang babawi ya, ing consequence, substandard ing serbisyung mipagkalub karing memalen. King katataulian, itamu ding magdusa. Pero nung ing metung a pulitiku, manalakaran ya para keng ustu at mayap, at bisa ya talagang tune pamagbayu, kailangan tamung magumpisa king simpli at malating bage. E tano pamisali ding botu tamu, e tano kukompromisu ding botu tamu, bang kanita ding pulitiku, e na la naman manyaling botu. Kadua, ing pamagnegosyu mayap. Dapot magnegosyu ka ketang paralan a makatau, ketang paralan a patas, ketang paralan a makakristianu. Aliwa mu ing panakitan, ing tubu, ing tagal. Nune ing dekalidad a serbisyu karing kekatamung kliyente ampon customer. Ing makakayap karing kekatamung magobra, ya ing kekatamung maging pigagap. Lunto kanita ing mayap, ing masanting king pamagnegosyu. King bie pamakiasawa, makanyan mu naman. Potang ding talasawa, tapat la king metung at metung, agyang magkakasakit la at pibabatan de ing metung at metung, manatili la pa muring tapat, mayayakit kanita ing sintingan na ning pamiyabe ding miasawa. Potang agyu dang magsakripisyu para mipakayap la ring karelang anak, lulto kanita ing sintingan na ning pangapengari. Kaluguran kung kapatad, sana, nung paninapan tamu ing tune pamagbayu king kekatang bie, karing kekatang pamilya, king kekatamung lipunan, tutuanan tamu ing kekatamung pangakristianu. Ipalual tamu ing sintingan, ing leguan, ing natural a kayapan ning tau at ning yatu. Kapamilatan na ning simpli at mangalating paralan a agyu tamung gawan. Keta pu kekami king Sasmuan, atin pung metung a kagawad ngeni. Ining kagawad a ini, linub ya king pulitika, uling tinulak de dening kayang kabaryu. Dati ya pung basureru ning barangay. Masipag ya. Talagang kokolekta na bale-bale ing karelang basura. At potang e me-segregate, i-segregate na. At kaybat turuanan na la, kumbinsian na lang mag-segregate ding kayang kabaryu. Mebilib la rening mapilan dang kabaryu. Tinulak de, inyang milabasan a barangay elections. Agyang e ya ginastos, agyang e minyaling boto, minyambut ya. Uling mig-perform ya, mig-deliver ya. At ngeni, mayap yang kagawad. Lilingunan na la ring masakit, bayu ing kauran, linisan na la ring kanal, at potang pundidu la deng bombilya kareng posti, yang gagawang paralan, at kukumbinsian na la ring kayang kayabe, ban seryosuan da ing karelang katungkulan. Inya, memie yang mayap a alimbawa karing keyang kayabe. Kaluguran kung kapatad, oyan ing panagkat kekatamu. Kapamilatan na ning dapat tamung mayap. Kapamilatan na ning pamakatalimitam tamu at pamakisangkut karing mialiwang pisasabian king kekatamung lipunan, maging asin na katamu ning yatu. At sana, potang gagawan tamu ini, aliwa't itamu ing mipaligayan, nune ing miparangalan at mipaligayan, ya pin ing Ibpa tamung atyu banua. Uling king kekatamung dapat mayap, saslag ya ing sala nang Kristo. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu ngeni king Ibpa ning sala, ban tune tang maging asin at sulu na ning yatu. King balang kayadwanan nga tang manalangin, Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ulitan taya pu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban sumulung ing lugud king yatu, Ginu, aduan mi ing ipayabut mu karing tau ing maygit a pamanalastas at ganaka king metung at metung, at ing lalung malagwang pamanyaup karing atyu king pamangailangan. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung mika maragul a hustisya king yatu, ipayabut mu karing gubyernu at karing opisyal pampubliku ing dinan dang lugal karing manimuna rang pondu at parasan, ing para karing kapuspalad ning lipunan at ding alang obra. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung laganap ing kapayapan king yatu, ipayabut mu karing sablang bansa ing iwaksiran no ring amanuung mitmung sama at banta king benggansa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban mika migit a tula king yatu, ipayabut mu karing talatuki ning kekang anak ing ipakit da ing pamakiramayan at lugud king metung at metung, ing maging tapat la karing karelang pamikakaluguran at masabal karing karelang komunidad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban mika migit a kasalpantayanan king yatu, ipayabut mu karing kekang anak ing mibie-bie la anting anak ning sala, arapan mu at king akakit da ring kapara rang tau. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayawan na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Dios, ipanalangin mi ing sunlag ya sa king mabilug a yatu ing sulu mu. Numan anti ing letian mi, bustan mung ding amanu mi't dapat ikablas da ing sala ning lugud mu. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang iting tinape at alak a binie mu para pamangan mi keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at daratang ya, daratang yang pasibayu. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo 14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. King saup ning Ibpa, lalu ta sanang apalto ing natural nang kayapan ning balang tau keti king yatu. Inya nga tamung manalangin. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gagawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu keng magdalang kaligtasan at tula king mabilug a yatu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pung pasibayu para karing kekatamu pung kapabaluan, karing pengari da ding anak a makumpil neng February 25, sana pu antabayanan tala at isadya ding kekatamung anak king makabaldugan dang pamananggap kaniting sakramento, a nung nukarin tanggapan de ing Banal a Espiritu, bang kanita mituburan la at gampanan da ing karelang bukud tanging misyun king bie. O, ipalino taya pu karela ing kabaldugan niting sakramento. Uling ikayu pung pengari, ikayu deng pekamumunang diling katekista o talaturu ning kasalpantayanan karing kekayung anak. Inya gampanan tamu pu sana iting obligasyun. Kadua pu, karing memie na king regalu king parokya, at karing ume pang mamie, dakal pung dakal a salamat, karing saup yu't suporta, karing mialiwang activities at katatagan ning kekatamu pung parokya. At kareta pung memie nang lumang palaspas, dakal pung salamat. At next Sunday pu, nung atin ko pang palaspas king bale, pakidala yu pu keti, ila pung silaban tamu at gamitan king pamangaskus abu neng Miyerkules de Ceniza. February 18 ya pu ing Ash Wednesday, at atin tamu pung misa keni king parokya, alas 6:30 na pu ning abak. Kukumbiran da kayu pung makiabe kaniting misa. Alas 6:30 na pu ning abak ing misa tamung Ash Wednesday king parokya. At karing eganaganang tatagun king Parish Pastoral Council meeting en banc, atin tamu pung meeting, imbes na Biyernes ya pu, gawan taya pung Huwebes. Imbes na February 13 ya, gawan tayang February 12. Uling pung deng aliwa yata, atin nong lakad, atin nong maka-schedule a date. So, bang kanita pu, akayabe da kayu keng meeting, linipat taya pu mas maranun, February 12, aldo Huwebes, alas 6 na pu ning bengi, keni king parokya. At paki-reserve yu ne pu kareng kekayung personal calendars, ing kekatamung Parish Lenten Recollection. Atin tamu pung Parish Lenten Recollection neng February 28, aldo Sabadu, alas 9 na pu ning abak, panimunan na pung Father Edgar Calma, ing Vice President for Administration ning University of the Assumption. At makanyan mu naman pu, ing kekatamu pung Kumpisalang Bayan, paki-book yu ne pu kareng kekayung calendar. March 5 pu, alas 5 na pu ning bengi, o gatpanapun, ing kekatamung Kumpisalang Bayan. Deng pung kapatad a pari king bikarya, munta la keti ban makiramdam karing kekatamung kumpisal. O, dakal pung dakal a salamat. Talakad ko pu ngeni para king tauling bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at palto ing natural nang kayapan ning yatu. Salamat king Dios.